بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хаттар-жоп аьлла йолу вай эфир дӀайолош ю. ТӀаккха эр хаттар-жоп вай Telegram чохь, YouTube чохь хьалатина ю. ТӀаккха хаттарш вайн ма-хаари. Вай Telegram чу окху хьехамаш аьлла йолу канал тӀе а таӀийна, цу тӀе директ чу хӀинца со чу ваьлла волу хьехамаш аьлла йолу оцу канал тӀе а таӀийна, цу чу директ чу язо йиш ю. Цул тӀаьхьа YouTube чохь а, хӀо цунах аьлла хаттарш хилахь, YouTube чохь, иншааллахӀ, вай жоп лур ду. Ер вай эфира вай дагадоккхуша, хӀора кӀирнахьа вай шинара дийнахь хуьлуш йолу нохчийн маттахь эфир ю. Ткъа тахана вайн ма-хаари хӀинца вай дуккха йоцуш хаам бира, мархи бутт чубаьлла аьлла, мархи бутт тӀекхаьчча аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна массарна а беркате бойла ер, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кху бутт чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бина, къиношна гечдина, сийлахь Ӏибадат дина, кху чуьра арадовлар а лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала беркат бойла кхин бутт бусулбачу нахана. ТӀаккха вайн ма-хаари, мархи бутт беттаза, гар царний тӀекхаьчча лоруш бу, ткъа мархи бутт, масалан, и дуьххьара беттаза гама гиннехьа, хӀинца тахана ду-кх иза, маьркӀаж ламаз хан тӀекхачале гуш бу и беттаза дукхачу хьолахь цхьа ах сахьт дисинчу хенахь. ТӀаккха и тӀекхаьчча, и беттаза гама гиннехь мархи бутт тӀекхаьчча лоруш бу. Мархи бутт тӀекхаьчча лоруш бу. Ткъа мархи бутт, масалан, хӀинца, ер хӀинца мархи дуьххьара буьйса ю-кх ер, хӀинца ас къамел до буьйса, маьркӀаж ламаз дина ас, ер буьйса, ер шинара буьйса, ер кхара буьйса ю-кх ер. Ер мархи бутт чубеана лоруш бу. Тахана терхьа а ду вайн ма-хаари, тахана дуьххьара терхьа ду. ХӀунда аьлча, вай динехьа маьркӀаж ламаз динчул тӀаьхьа ди долалуш ду. То есть буьйса йолалуш ю, и буьйса динел хьалхо хуьлуш ю вай динехь. ХӀинца муха хила, керстанийн буьйсанна 12 даьлча ди долало-кх, буьйсанна 12 даьлча ди долало церан, а вай маьркӀаж ламаз дича долало иза. ХӀинца маьркӀаж ламаз ма динехь мархи бутт болабелла, хӀинца ер буьйса мархи бутт дуьххьара буьйса ю-кх ер. Доцца дийча. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна беркате йойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дӀабахана бетташкахь ца диннарг дан доьналла, ийман, тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай окху баттахь. Аллахумма амин. Так, сухьура, мархи баттан, мархи баттах хьакхалаш долу хаттарш таллур ду вай, хӀунда аьлча и марханаха дукхах долу хаттарш мархана гондахь хуьлу. ТӀаккха шайн цу тӀе тӀетоха дӀатаккха, шайн цхьа кхин ишкал елахь хьахдора-кх аша. Амма сухьура хьал ца гӀатталуш виснехь хӀун дан деза, масалан? Сухьур хьал ца гӀатталуш виснехь хӀун дан деза? Самаваьлла, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа самаваьлла. Марха кхочуш хуьлу шен, йиъна а мелла а яцахь сухьуран, масалан. Сухьур ца еш йисна-кх цунна гуттаре а. Ткъа иштта сухьур вайн ма-хаари, иза бехкам бац, мархан бехкам бац. Иза суннат ду, чӀагӀдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехь аьлла: «تسحروا فإن في السحور بركة». Сухьур еш хилалаш, Ӏуьркъ хан йоӀам яр ду-кх, Ӏуьркъ хан йоӀам яр ду, Ӏуьйра ламаз хан хилла цхьа ах сахьт хьалха дуьйна дӀа йолалуш ю сухьур хан. ТӀаккха жима хьалхох дан йиш йолуш ду сухьур. Масалан, шен дӀавижа гӀерташвалахь. ТӀаккха сухьура Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «تسحروا» аьлла-кх вайга. Амар дина Делан Элчано, «فإن في السحور بركة». Сухьурехь беркат ду шуна. Ткъа хи малар хуьлийла, финик халар хуьлийла, иза йоӀам яар хуьлийла, мел дерг цу юккъе догӀуш ду. Цо хи мелча сухьур лоруш ю. Ӏуьйра ламаз хан хилла цо хи мелча иза сухьур йина лоруш ду. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату, чӀагӀдина деана, иза деана суннат ду, иза тӀаьхьатоттуш хилла Делан Элчано. Сухьур тӀаьхьататтари, ифтар хьалха яккхари, ифтар юхататтари, шен хеннахь яри. Иза суннат ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Коьртаниг хӀун ду? Ният хилар ду цунна, сухьур я ца кхиавинехь, ният хилла хилар ду цунна, иза коьрта ду. ТӀаккха юха и марха доха ца дар ду цо. Марха доха ца дар ду цо. ТӀаккха сухьур ца ярх галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Муха дара сан хаттар, цхьа муьлш ву, встретить беш мархи бутт, и чохь примерно шарикаш хуьлийла, светильникаш хуьлийла, уьш хьала ухкуш, встретить беш иштта мегаш дац олуш хеза, я бидӀат олуш хеза, шаьш цхьа тула вац олуш, цунах лаьцна аьлла. БидӀат дуй? Иза ас хьалха эфирехь жоп делира цу хаттарна, со гал ца ваьллехь, я гӀазкхи маттахь ердаг ца догӀу суна, нохчи маттахь ердаг ца догӀу суна. Ша иза деана дац, иза Фулейджо ма-алларе, Делан Элчан сахьабашкара, ша Ӏийд ма дац, и мархи бутт Ӏийд дац. Мархи бутт ша Ӏибадат бутт бу, къахьегам бутт бу, джихад бутт бу, буьйса латто бутт бу. Иза Ӏийд дац иза. Сам по себе мархи бутт Ӏийд дац. ТӀаккха иштта берашна хуьлий, цхьа берашна дагадаккха, цхьа, масалан, цхьа царна, цхьа хӀун олу цунах ала, цаьрга тидам байта, уьш Ӏамада, царна цхьа хийцам беаний хаийта, иштта цхьа берашна, масалан, и лелош хилча-м галдаьлла хӀума дац иза. Амма хӀинца цхьа нахах тарбала гӀерташ, керист нахах тарбала гӀерташ, кхечара лелош дерг леладан гӀерташ, ша в общем праздник ма дац, и мархи бутт праздник бац. Мархи бутт Ӏибадат бутт бу. Цундела Ӏибадат тӀе тидам бан беза. Муххале даже цхьаболу Ӏеламнаха межиг чохь, масалан, и хӀуманаш леладара лар тӀехь дац, цундела цо тидам дӀа а озабо, тӀаккха ламаз деш волу сагана новкъа ло а йо, ткъа цундела и хӀуманаш ца леладара гӀоли ду цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча и салафашкара, Делан Элчан сахьабашкара деана дац-кх иза, цара, масалан, мархи баттана чохь цхьа кечамаш беш, цхьа хӀуманаш хьалтуьйсуш, я, масалан, цхьа хӀуманаш леладора аьлла. Валлаху аӀлам. Масалан, марха а долуша, ца ховша, шатацани йоаман цхьа дакъа легашка даханехь, проглотить динехь, гӀурд бинехь. ТӀаккха я, масалан, цергаш юкъера хьа а яьккхина, цхьа жижиг кусок, масалан, цо гӀурд бинехь. Марха духий баха. Хьажалахь, ша ца ховш динарг дуй, ца ховш дина долу хӀума вайн гечдеш ду, вайн ма хаарий. Ца ховш дина долу: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه», аьлла бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис: «فإنما أطعمه الله وسقاه». ТӀаккха шаьш виц а велла цхьаммо йоам юахь я хи молахь, шайн марха дӀакхобийла аша боху, сийлахьчу АллахӀ Дала делла совгӀат ду шуна иза. То есть и йоамий, и хий. ТӀаккха ца ховш динарг, цхьа вицвелла динарг, ца ховш динарг, иза Дала гечдеш ду вайн. Амма ша, масалан, дӀакхосса йиш а йолуш, или цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума дуй, масалан, гуш яц иза, цхьа суьрке хӀуманаш ю-кх уьш, масалан, багахь йисана цхьа йоаман дакъа, иза чоьхӀийтарх галдаьлла хӀума дац. Амма хӀинца билггал хьаеккхина цхьа дакъа ду, цхьа кусок ю, масалан, жижиге кусок ю, иза хьаеккхина, дӀакхосса йиш йолуш цо къурд бича, шен чам болуш иза хиллехьа, то есть билггал хаалуш кусок иза хиллехьа, Ӏеламнаха дукхахболчара и марха дохадо цунна, хӀунда аьлча цо иза, цо кийра йоам яхийтина хаа хууш. Кийра йоам яхийтина цо хаалуш йолуша, чам болуш йолла, цо дӀакхосса йиш йолуш, цо кийра яхийтича. Цундела марха доьхна хир ду. Амма цхьа ца ховш яханарг я кӀеззиг йолуш йолу хӀума, я цхьа незначительный эр ду-кх вай, цхьа микро, цхьа частица, я вицвелла, къурд бинехьа а, цунна марха кхочуш хир ду, валлаху аӀлам. Так, бусалба сага марха а долуш болх беш, хала болх беш валехь, масалан. Хала болх беш иза валехьа, масалан, дӀа чекх ца валло-кх иза, дийне ца валло-кх, суьйрене ца валло-кх иза, масалан. Иштта хьолехьа, то есть хала болх беш хилча, марха доха йиш юй цунна боху, шен мархи бутт дӀабаьлча дӀа меттахӀоттор долуш. Бакъдерг аьлча, масалан, болх беш волу саг Дала, масалан, вай хӀинца хьахадала лерина долу аят чохь: «فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر», аьлла Дала. Шаьш цомгуш далехь нагахь санна, цомгуш хила диснехь, я шу новкъахь долуш диснехьа, мархи бутт дӀабаьлча тӀекхаба йиш ю шуна боху Дела, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Кхузахь хьахбина болу нах цомгуш нах бу, тӀаккха новкъахь болу нах бу. Уьш сийлахьчу АллахӀ Дала билгалбаьхна нах бу, иза марха ца кхаба йиш ю церан аьлла. Амма балхахь волуш волу саг хьахийна вац, я цхьа хала болх беш волу саг хьахийна вац. ТӀаккха цунах, масалан, болх шен хала балехь а, марха лаца а ца лоцуш, илла-билла цунна балха ваха йиш яц, хӀунда аьлча марха лаца дезаш ду цо. ТӀаккха марха лаьцначул тӀаьхьа, масалан, марха лаьцначул тӀаьхьа фарз ма дай иза. ТӀаккха цуьнга, масалан, дийнахьа вон хуьлу-кх цунна, масалан. Цхьа истощение хуьлу цунна, я цхьа слабость, без сознания вужу иза, я бакъволу а цхьа могушаллан цхьа зе хилла йиш йолуш цхьа хӀума далехь, масалан. Иштта меттехьа цунна хьадаста йиш ю иза. Шен тӀехь чекх ца валло-кх иза, хьадаста йиш ю цунна иза, хьадестинчул тӀаьхьа шен тӀекхобу цомгуш волуш саг санна. Амма, масалан, цхьа дискомфорт хир ярий, цхьа, муха олу цунах, цхьа хала хир дарий, кӀадвала мегий аьлла, иштта хӀуманна тӀехула марха хьадаста йиш йолуш дац. Цунаха цо хӀун дан деза, шен болх дӀататта, хьататта, суьйренга баккха, масалан, отпуск эца, хийца болх, тӀаккха, масалан, ТӀаккха, масалан, болх хийца, я иштта хӀума дӀахьажа веза иза. Иштта хӀума дӀахьажа веза, хӀунда аьлча марха фарз ду, болх харжам бу. ТӀаккха цундела фарз долуш долу хӀума хьалхадаккха дезаш ву бусалба саг. Валлаху аӀлам. Шахмат игра дац, примерно, масала, чохь жима шу ваша ву, чохь шаьш ловзар мегаш дуй шахмат игра? Да, шахматаш хьокъехь Ӏелимашна юкъахь къовсам бу, тӀаккха цхьаболу сахьабаша а магош ца хилла иза, Ӏелига, радияллаху Ӏанху, деана цу хьокъехь. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимашна нежелательно ду олу иза. Иза муха дийча, цо цхьа хан йойуш, я ахча юкъе дуьллуш, я фарзанаш кӀел дуьтуш цо делахь, иза илла-билла мегаш дац. Вуьшта я ахча дуьллуш а дацахь, фарзанаш кӀел дуьтуш дацахь, наггахь хуьлу как увлечение, игра санна хир ду-кх иза. Аса азарт муха дийча, я ма яц цу юкъахь, картанаш юкъахь санна, кхечанахь санна. Цунах цхьаболчара нарча царна сравнить йина, цхьаболу сахьабаш, табиӀинаш нарча царна сравнить йина, цу хенахь йолуш хилла бах и шахматаш тоже. Да, цунах цхьаболу Ӏелимашна нежелательно ю аьлла иза. ТӀаккха цунах муха дийча ларвалар гӀоле ду, цунах цхьа необходимость яцахь, так уьш цхьа билггал хьарам ду аьлла хадо йиш яц цигахь. Масала, со буьйсанна сменашкахь болх беш ву, тӀаккха исс даллалц Ӏуьйранна. Сарахь дӀавоьду Ӏуьйранна исс даллалц. ТӀаккха дийнахь вижинца аьлча, хӀокху ца вогӀу со, ламазана сан вогӀу со, бакъдерг дийцича. Дийнахь сарралц вижина Ӏалвеш ву, чтоб смена Ӏайийца ву буьйсанна. Тамам. Иштта марханаш кхабар мегар ду аьлла хета. Мегар ду дера, хӀун ду цигахь ца магахь? Марха ахьа, масалан, хьайн Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхачале ахьа марха лоцуш хилча, масалан, хьайн сухьуре аьтто бу хьан балха валахь. Хьан чу ма вен, хьан дӀавуьжур ву, хьайн суьйре кхаччалц, масалан, я малхбуза ламаз, я мергаш ламаз кхаччалц, хьан наб бен еш хьалдалахь, тӀе дийнахь наб бен еш хьалдалахь, цхьа галдаьлла хӀума дац, хьан марха ахьа наб бича, муха олу цунах ала, хьуна цхьа къа долуш я ца мегаш хӀума ма дац, и марха долчохь наб бен йиш йолуш ду. Цхьа шеко яц, цхьа совнах тӀех сов цхьа хуьлу, цхьа хӀуъ дина, и ди дӀадаллалц цхьа наб бен гӀерташ, цхьа хӀуманаш ца лелийча гӀоле ду, хӀунда аьлча марха йоӀ-ма саца а йина, сема а волуш кхобуш ма ду иза дукхачу хьолахь. То есть дийнахь наб беш, буьйсанна йоӀ-маш юуш, цхьа долу адамийн вообще хаалур дац иза. Цундела ша цхьа наб ерх цхьа галдаьлла хӀума дац, я къа долуш хӀума дац. Ял хьокъехь цунна, ял кӀезго хир ю, яц аьлча, Аллаху аӀлам, цунна шен цхьа ша харжа а хоржуш цо и лелош делахь, ял кӀезго хир ю цхьа шеко йоцуш. Амма шен болх, буьйсанна болх хилча, цигахь цхьа абсолютно ала хӀума дац цигахь, Аллаху аӀлам. Мархи баттахь сериалаш хьоьжуш бу цхьаболу нах. ТӀаккха телефон чохь бехий сериалаш хьоьжуш, но марха кхобуш а хуьлуш, хан йойуш, якобы. ТӀаккха цу марханна ял кӀезиг йой боху. А сериалаш хьийзар. Муха дийча цхьа шеко яц, сериалаш хьийзарий, телефон чохь вагӀарий, иза лартӀехь хӀума дац иза. ХӀунда аьлча сериалаша, уьш муххале я цхьа фасикъаш хуьлу уьш, бразильский, там, индийский, турецкий, хӀу ю уьш. ТӀаккха цхьадолу адамаш, аш тидам бинехь, даже бусулба пачхьалкхаш Ӏаш болчу махкахь, Ӏарбо махкашкахь Ӏаш болчу нахана хаьа иза, и сериалаш запустить йо-кх цара мархи баттахь, аш тидам бинехь, именно мархи баттахь. Мел долу къам бусулба а долуш ахьа, сериалаш запустить йо. Ӏуьйрин, суьйрин, мергаш ламаз далла динчул тӀаьхьа, терахь дечу хенахь, Ӏуьркъаш хенахь, массо а хенахь сериалаш хуьлу болх беш. Египтехь, кхечанхьа, масала. Иза шайтӀано беш болх бу, иза шайтӀан лай буй, шайтӀан дӀадиркан дара церан лай ма буй болх беш. А цунаха иза лартӀехь дац иза. ЛартӀехь цхьа шеко яц, иза лартӀехь дац, иза муххале цу чохь музыкаш хуьлу, боьхаллаш хуьлу, зударий хуьлу, Ӏовраташ хуьлу и так далее. Цундела бусулба сага иштта дӀадахьа дезаш вац шен денош. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, хӀун боху Дала, لعلكم تتقون. Ша шуна марха фарз а дина тӀедиллина шуна, لعلكم تتقون. Шу Делах кхерар дацара техьа, Далла герга гӀур дацара техьа аьлла. И ша марха кхабар ду, и марха кхабар ву, и муха олу цунах ала, адам дац, жимма меттадала доккху цо. ЦӀий жимма меллаша долу, шайтӀано болх ца бо, шайтӀанаш дӀадоьргу, хьуна цхьа новкъарло еш долу хӀума дуй, дӀа а доккхий, муххале а хьо цхьа иймане вайта некъ бу иза. Хьо ваха а вахана, ахь, масалан, хьо сериалаш хьоьжуш хилча, я хьайн хан йойуш хилча, я хьарам хӀуманаш лелош хилча, иза марханах хьакхалуш цхьа а хӀума дац. ХӀунда аьлча, «من لم يدع قول الزور والعمل به», аьлла Делан Элчано. Аша боьхалла Ӏадда а ца йитахь, то есть боьхалла, боьха багале яр ду, иза Ӏадда а ца дитахь, я цуьнца еш йолу Ӏамал Ӏадда а ца, «فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ цхьа а хьашт долуш вац шу мархангахь. Аша боьхалла Ӏадда ца йитахь, боьха мотт саца а ца бахь, аша шайн йоамах шу юхакхетар, я шу маларх юхакхетар, то есть хинах юхакхетар, АллахӀ цхьа а хьашт вац шуна. Шайн ницкъ ма бе, боху Делан Элчано. Шайн ницкъ ма бе, шаьш и марха кхабба ма дезаре кхобуш дацахь, Бухари чохь деана долу хьадисехь. «رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع», боху Делан Элчано кхечу хьадисехь. Хила мега шуна цхьаболу нах оцу марханах мацалла йоцург цхьа а хӀума доцуш. То есть мацалла йоцург цхьа а ял йоцуш биса мега шуна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун бохург ду? Цо боьха чекхдаккха бохург ду иза. Цо боьха мотт лебеш, харц мотт лебеш, харц тешалш деш, боьхачу метте хьежа а хьоьжуш, цо и марха чекхдоккхахь, цунна мацалла бен хӀума кхочу. ХӀун бохург ду? Цунна фарз тӀера-м дер ду цунна, амма ял ма хир яц цунна бохург ду иза. А цунах иштта вай тахана чекхъяьккхича, марха иштта чекхдеккхича, цхьа шеко яц, ял кӀезго хир ю де, хир ю дера. Муха хир яц иза? Цундела марха Ӏибадат ду. Ткъа и Ӏибадат Ӏибадатехь чекхдаккха дезаш ду. Делах кхерарехь чекхдаккха дезаш, Далла герга вуьйш чекхдаккха дезаш ду иза. Баракаллаху фик. Яра, масала, зудчо хаттар ду иштта, хьовсалаш. Зудчо йоам ечу хенахь чам баккха меги боху, масалан, дуьралла хьожуш. Ткъа ма чам беккхича, цо марха дохадой боху. Хьовсалаш, ша чам баккхар Ибн Ӏаббасигара деана ду, Ибн Ӏаббасигара деана ду, чам баккха мегаш ду, дукхахболчарна магош ду. ТӀаккха и чам баккхаро марха ца дохадо шуна. Чам баккхаро марха ца дохадо. Цигахьа шен барамаш или шен бехкамаш цо ларбичхьана. Уггар хьалха, масалан, цо чам боккху, мотт тӀе йоам вахьа йиллина чам боккху цо, цо къурд бан йиш яц цунна. Къурд бан йиш яц цунна, тӀаккха шен, масалан, дуьралла хьажа а хьаьжна, ша багахь ма юй цунна и чам боккхуш йолу, и дегӀан меже эр ду-кх вай цунах. Цул тӀаьхьа цо дӀатосу цо иза. Къурд ца боккху цо шайн йоам бага а лаьцна, чам бекхна, дӀатосу цо иза. ТӀаккха къурд ца беш, цо хаа хууш, ша шен хаа хууш къурд бахьа, цо марха дохор ду, дукхахболу Ӏеламнаха ма-алларе. ТӀаккха иза хьашт ду-кх иза, хьашт долчу хенахь чам баккха йиш ю, шена хаахь чам баккха йиш ю, амма ларвала веза, ларвала веза, къурд бан йиш яц цунна. Цо, масалан, чам бекхна, цо ша хаа хууш къурд бахьа, тӀаккха цунна ламаз духар ду. Масалан, случайно ца ховш цунна цхьа легашка иккхинехь, масалан, я йицъелла цо къурд бинехь, масалан, йицъелла къурд бинехь, ца хууш легашка иккхинехь, тӀаккха марха цунна духур дац. ХӀунда аьлча и хӀума муха дича лардан дезаш ду-кх иза. Лардан дезаш ду иза, марханца цхьаьна доьзна ду иза, тӀаккха дисина ах сахьт хуьлу, цхьа сахьт хуьлу, хӀокхо яха а йоьду, цхьаъ кхалла а кхаьлла марха дохадо. Валлаху аӀлам. Бусулба саг сафаре араваьллехь, масалан, сафаре араваьллехь, марха ца кхаба йиш юй цунна боху оцу дийнахь. Я тӀекхаба дезий цо иза? Масалан, ша цӀахь волчу хенахь цунна марха ца кхаба йиш яц, цӀахь волчу хенахь ца кхаба йиш яц, араваьлла иза шен шахьарера араваьллачу дийнахь мусафир ву, мусафир ваьллачул тӀаьхьа уже цунна ца кхаба йиш ю, я даста йиш ю. ТӀаккха шен и ди чекхдаккхар гӀоле хир ду, цхьа шеко яц цу тӀехь. Амма цо кхаба йиш ма яй цунна, аслунгахь кхаба йиш ма юй сафарехь. Ца кхаба йиш ю, кхаба йиш ю. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Дала ма-алларе Суратул-Бакъара чохь, шаьш новкъахь далехь, я цомгуш далехь, новкъахь далехь, марха ца кхаба йиш ю шуна боху. Иза марха ца кхаба цунна аьтто бу. ТӀаккха иза муха ду, иза Делан Элчан сахьабаш, радияллаху анху, иза цхьаберш кхобуш хилла, цхьаберш ца кхобуш хилла. ТӀаккха цхьаболчара, масалан, цхьаболчара вукхаьрга, кхобучара ца кхобучаьрга хӀума ца алара, ца кхобучара кхобучаьрга хӀума ца алара боху цара. ТӀаккха, амма, масалан, ца кхобуш берш, ша иза ца кхабар аслунгахь ду, кхобуш берш хилла. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьа вон хилла, цхьана сагана вон хилла сафарехь, воьжначу хенахь Делан Элчано эцу меттехь: «ليس من البر الصوم في السفر», аьлла. Товш дац шуна новкъахь волуш марха кхабар аьлла. Иза Ӏеламнаха, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, Ӏеламнаха хӀун аьлла, иза гӀийла берш бу, и ца кхабалуш берш. Уьш бу аьлла уьш. Ткъа цундела шен сафаре араваьллехь, шахьарера араваьлла, уже сафаре новкъа ваьллехь, уже марха ца кхаба цунна бакъо ю. Амма иза шена лаахь кхаба йиш йолуш ву. Масалан, цхьанхьа чохь Ӏаш ву-кх, гостиница чохь ву иза, цхьа а йовхо яц, цхьа хало яц, дӀакхаьчча ваьлла иза. Иштта меттехь кхаба йиш ю, кхаба йиш ю дера, хӀунда аьлча марха юхабохур ма бац и мархи бутт. Ткъа, масалан, цхьаберш Ӏумрате боьлху, Макке боьлху, хьаьжде боьлху, ткъа иштта меттехь кхабар гӀоле ду иза. ХӀунда аьлча цхьа а хало яц, хьо цӀахь волуш санна ду-кх хьуна, масалан. Непосредственно хьо новкъахь волчу хенахь марха даста йиш ю иза, масалан, кеман тӀехь ву кхидӀа гӀелла, масалан. Иштта меттехь кхаба йиш ю. Амма хьалха санна тахана хала дац, сафар хьалха малх кӀелахь, йовхонехь, хьогаллехь, мацаллехь хилла, а тахана иштта дан ма дац иза. И сафар хала долу дела АллахӀ Дала аттина ду иза. Кхаба, ца кхаба йиш юй аьлча, ца кхаба йиш ю, амма цунна хьал кхаьбча, ца кхаьбча аьлча, тӀекхаба иштта, уьшта ма дезий цунна иза. Цундела и шен хьоле хьаьжжина дийр ду цо. Шен, масалан, атта далехь тӀекхобур ду цо, хала далехь хьадуьтур ду цо иза. Валлаху аӀлам. Терхи, масалан, ца воьдуш, шен дог ца догӀуш, керах ца догӀуш, тера Ӏаддитича, масалан. Шен пхьуьйра ламаз дина, витр дина, дӀавижина-кх иза. И цхьа доккха хӀума дуй иза боху, то есть цхьа йоккха ледарло юй иза баха. Йоккха ледарло ала-м ца хаьа суна, витр ламаз цо дина хилча, муха дича буьйсанах цхьа дакъа ду иза. Ткъа муха дича терахьа Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдина деана Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, деш хилла, араваьлла, цкъа арахь дина цо иза нахаца, цул тӀаьхьа юха чохь ша деш хилла, Ӏумарца вовшах тоьхна, чӀагӀдина, тӀечӀагӀдина суннат ду. «Ман къама Рамадан иманан ва ихьтисабан». Делан къинхетаме са а туьйсуш, Делах теша а тешаш, Делан къинхетаме са а туьйсуш, цхьаммо мархи бутт латта бохь боху Делан Элчано, латта бохьа, цунна мел долу къиношна геч хир ду. Бухари, Муслим чохь деана хьадис. Цунах иза диц ца дита хьажа веза бусалба саг. Терхьа шарахь цкъа бен хуьлуш дац иза. И 30 бен дан а дац иза. Ткъа терхьа буьйса латтер ду. Буьйса латтера, буьйса латтер ду-кх иза, цхьа витр дар ма дац иза. Ткъа цунах ша терхьа ламаз, вайн ма хаарий, дукхахболу Ӏеламнаха 11 ракаӀат деш ду, 11, 21, шинна тайна 11 ракаӀат хилийта иза. БархӀ терхьий, бархӀ дерхьий, кхоъ витрий. ТӀаккха иза Делан Элчане чӀагӀдина деана суннат ду иза, тӀаккха терхьа мархи бутт кхечунах хьакъастош хӀума ду иза. Ткъа, масалан, тахана хьо терхьа дан меттиг яцахьа, маьждиг дацахь, масалан, генахь далехьа, хьайн чохь дан йиш ма ю, хьайн витр, терхьа ша маьждигехь дан деза аьлла хӀума дац. Иза ша чохь дича, маьждигехь дича, хьоле хьаьжжина ду. Маьждигехь дича иманан гӀоле делахь, маьждигехь дийр ду цо, шена чохь дича гӀоле делахь, чохь дийр ду цо, масалан. Иштта боьрша сага а, зуда а башхалла яц. Терхьа боьрша сагана а, зудчунна а массарна а суннат ду иза. Цундела ша ма хуьлу, ша ма ца валла, терхьа чекх дита мегар дац. Ма хуьллу хьажа веза, терхьа дита ца дита дуй. ХӀунда аьлча, тахана дог ца догӀуш, терхьа ца дина иза лар тӀехь ма дац, тахана шарахь цкъа бен бохуш болу бутт бу, юха оцу батта чохьа буьйса ю, оцу буьйсанна 1000 буттел гӀолехь буьйса ю иза. Ткъа иза шарахь цкъа бен хуьлуш ца хилча, и хьан терхьа оцу буьйсанна нислахьа, иза хьуна АллахӀ Дала ахь мел дина долу къиношна, тӀедогӀу долуш долу къиношна гечдаллал хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Абу Халид. ХӀа. Да, стараевичах лаьцна цхьа вопрос дара, бархӀ ракаӀат ахь маьждиг чохь дича, кхо иза нисло-кх. ХӀа. Витрш. Да, юха пхиъ даьлча гӀоттахь, я диъ даьлча гӀоттахь, хьала а гӀотта хьо, Ӏуьйкъаш ламаз, тахӀажжуд а до ахь, юха да иштта хилча, гӀолехь декъача муха хир дара уьш? Делахь, масалан, хьо тахана буьйса хьо юха терхьа а дина, буьйса хьо латто гӀерташ валахьа, аса, масалан, цаьрца терхьа, витр а дой, цаьрца вай терхьа а дой, и цара витр кхаа ракаӀат дечу хенахь аса кхин цхьа ракаӀат тӀе а дой, диъ дой, дӀадерзадо иза. Юха хьайн буьйсанна ламаз дой, юха витр царна дӀадерзор ду. Иштта дан йиш ю хьан, то есть цаьрца царна, имамаца дӀавахархьама. Имамца и ламаз дӀадерзадархьама. То есть кхин цхьа ракаӀат тӀе а дой, цара кхоъ дечу хенахь ахь диъ доккху, масалан. Или цара отдельно цхьа ракаӀат дечу хенахь ахь ши ракаӀат доккху иза. Ши ракаӀат ният дина. ТӀаккха хьан ламаз дӀадирзина ца хуьлу. Иштта дан йиш ю цхьаъ. Ткъа шолгӀа, масалан, цара терхьа ма диннехь, бархӀ терхьа ма дина дӀаваха йиш ю ахь ма-аллара. ДӀа а вахана, юха хьайн буьйсанна ламаз дина, юха витр дина дӀадерзадо ахь. Иштта дан йиш ю. ТӀаккха и ши агӀо йолуш ю-кх цигахь, хьайн бакъахь хеттарг дан йиш йолуш ю-кх, баракаллаху фик. Витрш цхьа Ӏоза динчул тӀаьхьа, дукхахболчара ма-аллара, витрш цхьа Ӏоза динчул тӀаьхьа уже, цул тӀаьхьа уже тахӀажжудаш, витрш дац, хӀунда аьлча «ла витрани фил лейли» аьлла Делан Элчано. Шозза витр деш дац шуна буьйсанна аьлла. А цхьаболу, да, Ибн Таймия кхечара, цхьаболчара муха аьлла, ахь витр динехьа, масала, кхин а дӀа ламаз самавели кхо буьйсанна, кхин а дӀа ламаз дан лаьа кхуна. Кхин цхьа ракаӀат тӀе а дина, нечётный, кхин цхьа ракаӀат тӀе а дина, хӀинца хьайн первый дина долу витр дарий, иза как бы чётный долуш санна, дуьсур ду хьан, цхьа отдельно кхин цхьа ракаӀат тӀе а дина. Как бы ахь кхоъ хилчахь диъ хир ду, И цул тӀаьхьа хьайн кхин а ламазаш дина, цул тӀаьхьа кхин цхьа витр ракаӀат дина дӀадерзор ду аьлларш бу. То есть иза как бы диц ца дитархьама ламаз. Цхьаболчара хӀун аьлла, витр диний терхьанца, всё, ахь буьйсанна деш долу ламазаш ду, и тахӀаджуд, цхьа иштта нияташ ца олуш, просто мутлакъ, сунанул мутлакъа. Просто суннаташ дуй, уьш дан йиш йолуш ду аьлла, витр динчул тӀаьхьа. ТӀаккха и хьайн буьйсанна просто суннат ламаз аьлла, ламазаш до-кх, иштта буьйса гӀатта йо-кх. Иза а дан йиш йолуш. Массо а агӀо йолуш ю-кх цигахь. Ӏелимнаха хьехийна, баракаллаху фик. Казахстанехь болу вежарш 19 числа ду бохуш шайца по месту лаца дезий я Сауди. Делахь дукхах болчара, дукхах болу бусулбачу наха лаьцна хилча лацар гӀоле хир ду, хӀунда аьлча тахана и махкаш а цхьа тешаме дац-кх уьш. Цара марха ду аьлча, марха лоцуш, марха дац, до, тхан нана цӀа ца кхаьччера, собар делаш, кхана достур ду вай бохуш берш бацара вай, цӀа цӀераш йохур яц вай. Царах царна а дайна, цара шайн луучу хенахь доцу, шайн луучу хенахь кхобу, беттаза гинехь, цхьанхьа беттаза гинехь, муххале Казахстан вай агӀо ма юй, масала, Америкехь яц иза, масалан, бах вай. ТӀаккха из-за поясовой линии ю иза, цундела марха кхаьбча гӀоле ду, хӀунда аьлча ахь кхана марха ца кхабахь, цхьа марха юкъера даьлла ма хуьлу хьан, валлаху аӀлам. Ламаз дина марха дестича, хӀумма а дуй баха. Ламаз дина марха дестича, я цкъа хиъмел марха дастар суннат ду. Марха дастар суннат ду, марха сихдар суннат ду. Иза марха Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат юкъе беркат дӀадийр дац шуна цара сиха марха мел доста аьлла. Цундела марха ма-хуьллу сиха дастар гӀоле. Ламаз, азан дини, азан дарца, азанца, Аллаху акбар аларца марха дастар суннат ду. Хьайн марха доста, финик кхолахь паргӀат цо ламаз сихо ма яций, 5 минотехь, 10 минотехь, даже йоам яа йиъна, 5 минотехь, 10 минотехь уложиться деш делахь, цхьа жима хӀума а кхаьллина, фрукт хӀума а кхаьллина, хьайн ламаз дар гӀоле ду. Валлаху аӀлам. Та со вара. Ага. И масхьа дар, суна сподвижникша, радияллаху анху, леладо аьлла хезний, иза царна юкъахь хилла хӀума ду аьлла, юха дукхах болчу Ӏеламнех ихтилаф йолуш ду аьлла, ерх иза фулайчаса, оцунах носкаш тӀе масхьа дара, более правильное мнение ю цу хенахь, хьаьца да юьйцуш кожаный яр. Ткъа аса ал-Бухари носкаша оцу разногласие юкъера аравала, вахьа а йохий, эцдалахь а ламаз, юханехьа ламаз оьцу, оцу носкаш тӀе масхьа дар, и цхьа чӀогӀа йоккха разногласие йолуш хӀума дуй иза. Цу юкъера и Хьажал, баракаллаху фик, и разногласие юкъера араваьлча, конечно, масхьа уггар гӀоле дерг хи чекх ца долуш йолу носкиш ю, царна тӀе дар ду, тахана носкиш ю хи чекх ца долуш, хьуна ма хаара. Цхьа кӀади хуьлу, специальный кӀади ду, носкиш йина-кх цара даже иштта. Юха ша ослунгахь маьхьсий ю иза, масалан. Ослунгахь маьхьсий ю иза. Амма и бехкамаш буй гӀиттина болу Ӏеламнаха, уьш ша цхьа шайн, мо цхьа хӀуманаш тӀе, хьадисаш тӀе, тӀетевжина аьлла ма дуй цара иза. Но вай тел дуьйладелча, хӀинца Делан Элчан заманехь хилла йолу масхьа, цара деш хилла долу масхьа, церан хӀинца иштта цхьа кожаный йолуш, хи чекх ца долуш, церан маьхьсеш хилла аьлча, ну, ца карадо хьуна иза. Цара дукхачу хьолахь и цхьа тӀехьарчош хуьлу, кӀади тӀехьарчош, иштта кога тӀе, кӀади тӀехьарчош хилла, я церан иштта цхьа, иштта кечйина, хӀун оцунах ала, крутой маьхьсеш хилла а ца хилла. ТӀаккха и цара, масалан, шайн кера еанарг тӀехьарчош хилла цара, кога тӀе тӀехьарчош хилла, тӀеюхуш хилла. ТӀаккха иштта хьаьжча, хӀун оцунах ала, ког къайлабоккхуш мача хуьлийла иза, я маьхьсе хуьлийла иза, иза цу юкъе йогӀуш хуьлу. Амма носкиша цу хьокъехь цхьа шеко яц, разногласие ю, тӀаккха цо цара йийцина условиш юкъахь носкиша, нах носкиш царна лела ца лела арахь. Юха хи чекх а долу цара, масалан, цара хьехина долу бехкамаш юкъера дуй. Цунаха баьхьа а лаг ког, масалан, хьай тӀедачу боккхахь, масалан. Маьхьсина ца хуьлу иза, мачана а ца хуьлу иза. Цундела цхьа шеко яц иза, цхьа подстраховаться а дина, носки тӀехь масхьа ца дар гӀоле хила мега иза. Хьо разногласие юкъера аравала лууш, однозначно гӀоле ду иза. Амма дан меги аьлча, дуккха Ӏеламнаха магош ду иза. Дуккха Ӏеламнаха магош бу хьалха лоручара, тахана лоручара и так далее. Цундела шен, масалан, ойла йича, Ӏан тӀехь чӀогӀа атта а хуьлу иза, бакъволу ниӀмат ду иза. Иза цунна ниӀмат хаа ло хьуна, масалан, чохь волуш хьуна неудобно хуьлу, дискомфорт хуьлу, масалан, шийла а хуьлу, я носкиш тӀехь масхьа деш хилча, когаш каждый раз билбеш ца хилча хьуна атта хуьлу-кх иза. Иза меттехь хаало иза. Цундела шен маьхьсе лелае, тахана маьхьсеш ю, инзаре дика йина, цхьа хаза юьтӀа а йина, массо а агӀор удобно йолуш маьхьсе, ас маьхьсе, масалан, эца а оьцу, иза цуьнца даже цхьайолу мача лелало маьхьсеш царна. Иштта дар гӀоле ду иза, цхьа шеко яц цу тӀехь, амма носкиш тӀехь дан меги аьлча, дан мегаш ду масхьа, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Хайр, хаттар дан мегар дарий? Мегар ду, ахи, баракаллаху фик. Хаттар делла ца делла ца, сан Далла лур ду ас. Декорацеш яц Рамаданан, уьш лела мегаш яц, хӀора мо цхьаш. Кхечу-кхечу агӀор дуьйцу цундела. Иштта дара сан далх. Валлахи, цхьадолу хаттар дац, хӀора шарахь цхьа тренде хьала а долий дуй, цхьа миллион раз хоттий хаттар. Уже окху шина эфирехь, уже шозза-кхузза ответ дина ас. ТӀаккха ша мархи баттана на праздник кечаш дар цхьа а галдаьлла хӀума дац, амма мархи баттана оьшуш дац и леладан. Доцца аьлча, хӀинца дуккха йоцу ах сахьт хьалха жоп дара ас. Мархи баттана дуй, непосредственно Рамадан тӀебеана аьлла. Украшенеши, там, не знаю, празднованеши, там, хӀуманаш оьшуш дац, гирляндаши. ХӀунда аьлча иза деана дац, иза Делан Элчан сахьабашкара деана дац, я салафашкара деана дац, я умматехь хилла дац. ТӀаккха цхьа преддверие ю бохуш, леладо иза цхьаболчара, даже керастигара хьаэцна хила йиш йолуш ду, цара леладо и хӀуманаш. Цундела ша мархи бутт Ӏибадат бутт бу, праздник яц иза. Праздник дац мархи бутт. Мархи бутт Ӏибадат ду. Ӏибадат ду, джихад ду. Валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. Ца кечча лора обычно беш, задаш хӀума хуьлу хӀетташ луш. Да, да, хӀа, хуьлу иза обычно, церан хуьлу иза. Ша иштта бер муха хуьлу, цхьаболу Ӏилманчаша олу иза, берашна, масалан, хуьлу цхьа атмосфера, цхьа тӀебеъна мархи бутт беъна хаийта Ӏамабан хуьлу, именно как обучение. Иштта меттехь цхьацца Рамадан язйина цхьа хӀуманаш леладарх, цхьа галдаьлла хӀума дац олу, амма уьш ша аслунгахь доцуш ду иза. То есть украшение в Рамадан не делается, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алла аьтту массеран бойла, баракаллаху фик. Я хожу в мечеть, где последователи Абу Ханифы, я Шафии. Сколько ракат делать мне? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Масала, Ахьмад ибн Хьанбали мазхабехь болуш, масала, Саудияхь 20 ракаат до, Абу Ханифа мазхабехь иштта ду моьттуш ву со, Шафии мазхабехь вай 8 ракаат до, 11 ракаат до, тӀаккха цара 21 до. Цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, иштта деана ду иза, цхьа разногласие, иштта цхьа муха цунах цхьа, дугӀу, хьо межигехь хилча, межиг ахӀлуно деш дерг дича гӀоле ду, я цаьрца царна терахь дӀадерзадар гӀоле ду. Амма хьайна лаахь 8 ракаат дина аравала йиш ю, валлаху аӀлам. Так, если человек сделал намерение поститься в месяц, так, хьажал, мел болу мархи бутт кхаба ният ду цунна, амма цхьана буьйсанна ният дан вицвелла-кх иза отдельно. То есть деш вара иза, вицвелла-кх иза. Амма цу буьйсанна сухьур дина цо, йоам а йиъна цо, кечам бина цо. Цунна марха кхочуш хир дуй баха, цо отдельно ният ца дарна, вицваларна. Цхьа шеко яц, кхочуш хир ду, иншааллах, кхочуш хир ду, цо мархи бутта ният динехь, муххале сухьур ният, сухьур йина хиллехь. ХӀунда аьлча Делан Элчано аьлла: «Иннамал аӀмалу бинният». ТӀаккха хӀора Ӏамалана а ял цу нияте хьаьжжина хир ю. А ният, вайн ма хаари, ният даг чохь хуьлуш ду, маттехь хуьлуш дац, вай хьалха дийцира, хьалха эфирехь дийцира вай иза. Ткъа цундела хӀора, масалан, цхьана баттана ният дича тоьий аьлча, тоьа иза. Имам Малики мазхабехь тоьаш ду иза, вуьшта Абу Хьанифа, ШафиӀи, Хьанбали мазхабехь иза хӀора суьйранна ният дар гӀоле ду. Ният дар суннат лоруш ду цара. ТӀаккха я бехкам лоруш бу цара. Ткъа цигахьа, масалан, цара и ният дан деза аьллачара хӀун аьлла цара, ас ният до кхана фарз марха кхаба аьлла, дийца деза ца аьлла цара. Я Нававис, я кхечара а ца аьлла иза, ШафиӀи мазхабехь болуш бу. Муххале бӀостанехьа аьлла цара. Ткъа цундела, масалан, хьо сухьуре хьалагӀеттиний цара ният лоруш ду иза. ТӀаккха ахь мархана кечам биний, кхана мархана кечам биний, суннат лоруш ду цара. Вай, и ният лоруш ду цара иза. ТӀаккха я, масала, хьан марха дохадан ният ца хилла кхана, марха кхаба ният хилла хьан даг чохь, иза ният лоруш ду цара. Цундела и ша мел дерг ният лоруш ду Ӏилманчу наха. Ткъа цигахь ала деза аьлла деана цхьа а хӀума дац, я Делан Элчано, я Делан Элчан сахьабаш олуш хилла аьлла. ТӀаккха, масалан, и ШафиӀи мазхабехь цхьаболу Ӏилманчу наха, цхьаболу тӀаьхьабаьхкина болу Ӏилманчу наха хьахдина иза, даг чохь дерг а маттехь аьлча цо гӀоле чӀагӀдо иза аьлла, тӀечӀагӀдо цо иза аьлла, и ният дуй. Амма цхьа билгалла Делан Элчано лелош хилла, Делан Элчан сахьабаш лелош хилла аьлла деана дац. ШафиӀи мазхабехь а, Нававис кхечара а тӀечӀагӀдеш дац иза, валлаху аӀлам. И ду-кх вай хӀинца дуьйцуш дерг, эр ду-кх мусульманин. Иза ният цхьа шеко яц хила деза. ТӀаккха вахьа а хиъна, масалан, сухьур ечу хенахь дойла цо иза ният. Я пхьуьйра ламаз дича дойла цо иза, я терхьа динчул тӀаьхьа дойла цо иза, масалан, терхьа, вай цкъа хьама хьалха терхьа дича, сразу массаьрга ала а олича дойтар и ният. Амма иза ният хилчхьана, даг чохь ният хилчхьана, и ният кхочуш хила ду. Валлаху аӀлам. Амма гергахь дерг и хӀора марханна ният дар ду, ният дар ду даг чохь. Делан Элчано аьлла-кх: «من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له», аьлла. Ӏуьйра ламазе валале ният дина воцучул сагана марха хир дац шуна аьлла. Иза фарз ламаз хьокъехь, фарз мархана хьокъехь. Цундела иза ша аслунгахь ният дан дезаш ду. Амма сахьуре хьал ца гӀоттуш висна иза, я, масалан, я цхьа ният керла даккха вицвелла иза, но сахьур йина цо, иштта меттехьа ният лоруш ду, валлаху аӀлам. Ша сахьур ю иза ният лоруш, Ӏеламнаха. Сахьур ният ду. ХӀунда аьлча цо марха кхабархьама хьалагӀеттина ма ву и буьйсанна. Цо цхьа отдельно вахе ният дан вицвеллехьа. Вуьшта цо цхьа муха цунах шен цхьа тӀечӀагӀдеш, хӀинца Малики мазхӀабехь санна, шен мел болу мархи бутт дӀакхаба ният дой цо, иза, хӀинца цхьа отдельно ният дан вицлахь нагахь санна, цо мархи бутт кхаба ният хили-кх сан аьлла, цо даг чу лаьттачул тӀаьхьа, цунна мархи бутт кхаба ният довш ду цунна. Цундела иза дан мегар ду, иза дан мегар ду шен муха цо вицлахь аьлла дуй, на всякий случай. Валлаху аӀлам. Цхьаболу нах хуьлу боху, ифтар дӀатоьттуш, малх дика чу буззалц бохуш. Шен сагатдеш, марха кхочуш ца хилар кхераш. Иза дика ду я вон ду баха? Ва хӀинца хьахдира иза, لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Бухари, Муслим чохь деана хьадисехьа. Нахана юкъара долу беркат, шен умматехь долуш долу беркат дӀадер ма дац шуна, цара и марха дастар сиха мел до. Марха дастар сиха мел до аьлла. И марха дастар суннат ду сиха дар. И малх чу бузарца, Аллаху акбар аларца, расписание минот тӀекхачарца, масалан, тахана марха азан дацахь а деш, и расписание минот тӀекхачарца и дар суннат ду. ДӀатетта дезаш дац иза. ДӀатетта дезаш. Масалан, цхьа точно малх чу буьзна, ца буьзна ца хаахь, масалан, я билггал зама ца йовзахь, я азан деш меттиг яцахь иза, сахьт а дацахь цуьнга. Иштта меттехь жима собар дан хӀума дац. Билггал хан чу яллалц дуй. Амма вуьшта ламазан хан йовзуш елахь, азан далахь, расписание елахьа, цо цхьа 10 минот, 5 минот, 1 минот собар дан оьшуш дац. Я ламаз дина хьа а веана, шен цхьа 100% хан чу а ялийтина, иза леладан оьшуш дац. Шен марха а дестина, новкъа веза ламаз дан. Валлаху аӀлам. Берашна, беранна жайнеш догӀуш болчу нехан хьал муха ду техьа боху, и церан марха кхочуш марха. Жайнеш догӀуш болчу нехан хьал муха ду аьлча, жайнеш даха мегаш дац, жайна ша аслунгахь мегаш дац, да, Къуръанах иза хилча, Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю цу хьокъехь. Къуръанах далахь и жайна дуй, чохь Къуръан долуш. Иза Ӏеламнахана юкъахь разногласие йолуш хӀума ду, дукхахболчара магош дац. Вуьшта кхидӀа долуш долу жайнеш хьарам ду, иза ширк ду, я куфр ду иза, тайп-тайпана хуьлу иза, я жини болх хуьлу иза, я бозбуунчалла хуьлу иза, и так далее. Цундела и хӀуманаш леладан мегаш дац. Лелаш дан мегаш дац, хӀу жайна ду хьаьжжина хир ду-кх цо доккхуш дерг. Ткъа цо Къуръанах доккхуш далахь, иза хьарам хир ду. Цо кхечу хӀуманаш жайнеш, цхьа седи жайнеш, цхьа хӀунехь динкаш бохуш, цхьа хӀуманаш тӀе яза а еш, цо дохуш далахь, иза ма динах вохош хӀума хила кхерам болуш ду. Цундела цо хьоле хьаьжжина хир ду, цунна марха кхочуш хуьлу я ца хуьлу. Валлаху аӀлам. Мархи, ну, вай цӀахь цхьа мархи бутт болош, мархи бутт болуш, болош бу олий, сахана хӀума ло лулахошна. Мегар дуй иштта, бидӀатам хир дац. Делахь мархи баттахь сагӀа далар суннат ду, муха дийча, мархи бутт болабелча хьалхара дийнахь, шолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь, хӀора дийнахь делча. Дика дара иза, болош цхьана дийнахь луш ду аьлла, хилча ма кхераме хила мега, иза бидӀат хила мега. Именно иштта луш цхьа сагӀа ду аьлла делахь. Вуьшта мархи бутт болабеллачул тӀаьхьа наха вовшах сагӀа дала буьйлабаларх цхьа галдаьлла хӀума дац. ХӀунда аьлча ша мархи бутт, иза Ӏибадатана бутт бу иза, валлаху аӀлам. Так, хаттар дара шен бо, мерсночо, хаттар дара шен, массо а бусулба стага хӀиджрат дича кхечу махка. Массо а бусулба стага, масала, бусулба стага хӀиджрат дича, кхечу махка, юха шен махка вахана, ваха цунна йиш яц олуш хазнера шен бо, муха ду те иза? Хьажа хӀотта а ваха мегар дуй шен махка боху. Цунах лаьцна алахьара, Аллах реза хуьлда, баракаллаху фик. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьажалахь, цу хьокъехь хӀиджрата шина тайпана ду. ХӀиджрат просто хьо временно махкара валар ду, хьайн цхьа убежище лехна, кхидерг цхьа проблемаш хилла, хьо дӀавахар ду хьайн махкара. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа дерг, керист махкара бусулба махка дехьавалар ният дина, хӀиджрат ният дина. На постоянно хуьлу, масалан, тахана иза суннатехь деана долу хӀиджрат иза ду. Хьо керист махкара шарӀ долчу метте дехьавалар. Хьо дехьаваьллий, масалан, шарӀ долчу метте дехьаваьллий, хӀиджрат дан ниет дина дехьаваьллий хьо, тӀаккха иза шариӀатский хӀиджрат ду иза. И цхьа временный хӀиджрат дац иза, я цхьа по нужде хӀиджрат дац иза, деша вахана хӀиджрат дац иза. Именно шариӀатский хӀиджрат ду, иштта ниет долуш. Тахана, масалан, хьан шарӀ долуш меттигаш яа ма яц ахь хӀиджрат дан, масалан, боху. Иштта меттехь и хӀиджрат дина йолу меттиг ю иза хьан мохк лоруш бу. Цул тӀаьхьа иза хьан мохк, то есть хьан уже хьан аслунгахь болуш болу мохк лоруш бу иза. Цул тӀаьхьа хьо хьайн махка воьдуш хилча, уже хьашал воьдуш санна воьду хьо. Хьан Делан элча ваха ма ваханий, масалан, Меккера Мединате хӀиджрат дина цо, цул тӀаьхьа Мекке вахча уже как хьо хьашаллахь санна хилла иза. Шен хьашал дой, Ӏумрат дой, кхидерг дой, юха воьдуш хилла иза. И, масалан, цкъа хӀиджрат дина цо Мединате, юха, масалан, Мекка хьаекхна-кх, юха ван йиш юй цуьнан, юха ван йиш яц цуьнан. То есть уже хӀиджрат дуй шен кхочушдан, шен ниет доха ца дан, и шен, масалан, хӀиджрат дина долу меттига цуьнан мохк лоруш бу. Цо юха кхечанхьа хӀиджрат ца до цо. И шен Ӏе ваха лаьа, Ӏе ваха йиш ю цунна цигахь, хьашал ваха йиш ю, кхидерг дан йиш ю, шен хьашт кхочушдан йиш ю, эцар йоркар лело йиш ю, амма мохк цунна хийцалуш бац. Цкъа цо хийциний мохк, масалан, Делан дуьхьа, хӀиджрат деш, бусулба мохк бу аьлла дӀавахана. Иза хӀиджрат, и хӀиджрат ду ахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха иштта меттехь, вай ма-алларе, хьаж гӀотта а веш ю, кхечу хӀуманна гӀотта а веш ю, амма хьайн мохк хийца йиш яц кхин цхьа Ӏуз хийцинехь. Масалан, боху вай, хӀинца хьо Нохчийчуьра дӀавахана-кх Европе, Америке, кхечу махкаш, масалан, хьайн Ӏе ца витина, я кхин цхьа бахьана хилла, лечение вахана, тӀом баьлла, кхидерг хилла, иза хӀиджрат лоруш дац. Хьан мохк мохк болуш дӀаболуш бац. ТӀаккха хьо ахь цигахь 100 шо доккху, хьан мохк Нохчийчоь хир бу. Масалан, боху вай. Иштта хьал ду цунах. Валлаху аӀлам. Масала, Мисрахь кхана Ӏийна марха лоцуш ду, кхузахь Ӏаш хилча, кхузара тӀе ваха везий, кхузара тӀе ваза везий, я СаӀуди аьлча тӀе вовш товш кхана марха. Дела, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Вай хӀинца хьахдира иза, масалан, мухли, СаӀуди цхьана поезд тӀехь йолуш меттиг хилча, тахана СаӀуди тешаме, дукхах тешаме ю Мисрелла, масалан, боху вай. Мисрехь, и ме хьош меттигаш ю яц, аса царна дӀахьаьжча гур а яц, чан дукха чӀогӀа йолуш. Ткъа цунах, Мисрехь вайна хууш иштта меттигаш яц, марказаш яц цу хӀуманна специализироваться деш. Елахь а гӀийла ю-кх уьш, хӀема ю цигахь цхьацца. Елахь а гӀийла ю-кх уьш, масалан. Прозевать дина хила мега Мисрича, наб кхетта. Ткъа цундела, беттаза гинехь мухли СаӀуди гена яц Мисран, то есть иштта поезд тӀехь а ю иза. Ткъа цундела, марха, царна беттаза гина хилча иза вайна тоам бу, ткъа цхьана меттехь иза гина хилча массанхьа лоцуш а ду иза, дукхах болчара ма-алларе. Валлаху аӀлам. Цхьа кхечу поезд тӀехь йолчу, гӀо цхьа Америка йолчу агӀор, Австрали йолчу агӀор, цхьа иштта хилча-м ша дара иза. Амма тахана иза герга а хилча, йистехь хилча, иза марха кхабар гӀоле хир ду, хӀунда аьлча мархи бутт чу баьлла, ткъа я марха дита деза хьан, я марха кхаба деза хьан. Ткъа муха а дича, мархи нийят дина кхаьбча, вуьсур вац кхо мел кӀезга а. Валлаху аӀлам. Ва фика баракаллах. Делать дуа перед разговением нужно строго после азана или же можно за 5 минут до азана? ДуьӀа ша ослунгахь азан далай деш ду. Перед ифтаром. А азан Аллаху акбар ма аьлла ифтар е еш ю. Кхетий вай? Цундела ша дуьӀа ламаз хан хилла, за 5, за 10, за 15 минут ваха хайна, хьай дуьӀа деш веха хьо, масалан. Цу да азан Аллаху акбар ма аьлла сразу марха достахь. Валлаху аӀлам. Иштта денаг ду. Можно ли класть таблетку под язык во время поста, боху? Ша и молха, масалан, еша а еший, иза муха дича, иза молха еш йолу молха, иза елахь цхьа, ша цхьана хӀуманна латтош, ешаш йоцуш хилча-м цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. И молха ша еша а ешна, расщепиться а дина, иза дӀа кийра кхочуш хилча, иза мегар дац, дукхах болчара магош дац иза. Иза йоам яар санна, йоам яар санна хир ду, цундела марха дестинчул тӀаьхьа я иза иштта йолу молха. Мархи бутт тӀекхаьчча, мархи бутт тӀекхаьчча, масала, тӀекхаьчча аьлла вовшах поздравить бан мега аьлча. Ибн Раджабо хӀун боху цу хьокъехь, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, хьахдора боху мархи бутт тӀекхаьчча. Ша шена хьахдора, или, ну, хьахдора боху цо иза. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис чохь, «قد جاءكم شهر رمضان», аьлла. Хастам, тӀебеа шуна, тӀебеа шуна мархи бутт аьлла. ТӀебеа шуна мархи бутт, شهر مبارك, беркате бутт тӀебеа шуна. «كتب الله عليكم صيامه», сийлахьчу АллахӀ Дала марха кхаьбинчарах дойла шу аьлла. Иза Делан Элчано, алейхиссалам, хьахош хилла аьлла деана. Цундела цхьа галдаьлла хӀума дац мархи бутт тӀекхаьчча кхаъ баккхар, хьехадар, дийцар, даржадар, репост яр, там, не знаю, статус тӀегӀиттар, цхьа галдаьлла хӀума дац. Иза мухӀли суннат ду. Валлаху аӀлам. Арахьа шийла йолуш куртка лело мегар дуй йижаршна боху, нагахь санна куртка шуьйра елахь. Белш тӀе яьлла а йоцуш, йижаршна юкъахь бу къовсам дӀабоьдуш, иштта хӀусамдайша чӀогӀа дихкина ду баха хӀусамнана куртка лелор яц аьлла. Могушалла эшош мегий те химар йоьхна лела арахь шийла йолуш? Баракаллаху фик. Ша, масалан, духар дуй, духар, куртки башхала яц, я духарра, и тӀелетта ца хилчахьана мегаш ду иза. Масалан, цхьаболчара, хӀинца и белш тӀе ца яха, хӀинца тӀелетта йолу куртка хуьлу, хӀинца рубашка санна, иштта тӀелетта йолу куртка мегар яц дийла. Уьш цхьа йоккха куртка хуьлу, шуьйра а йолуш, там, не знаю, капюшон йолуш. Цхьа белш цхьа Ӏамма тӀе ца йоккхуш, масалан. Муххале дегӀ шор деш йолу куртка, иза мегаш ю, цхьа галдаьлла ма дац. Цхьаболчара, масалан, куртка ши тӀелетта хилча, жима хилча, цхьа женский куртка жима хуьлу-кх, масалан. Иза чухло юху, коча чухло юху, тӀехло, масалан, химар юху или же Ӏибая юху. Иза тӀаккха гуттаре а дика хуьлу иза, масалан, цо дегӀ тӀе а ца латтадо, я цхьа Ӏамма ца до, и цхьа белш цхьа Ӏамма тӀе ца йоккху. Иштта хьал ду. Цундела коьртаниг хӀун ду, и духар тӀелатош ца хилар. Оцу куртко дегӀ подчеркивать деш ца хилар, и цо тӀелатош ца хилар. Цхьаболчара цхьа раз цхьа хӀума запустить йой. Иза, масалан, куртка юху, а куртки тӀехло химар юху, масалан. Коьрта тӀехло вахтош йолу, масалан, духар лелочу меттехь эр ду-кх вай. Духар доккха йовлакх туьллу-кх цу тӀехло, масалан. Цхьа а белш тӀе ца йолу цунна, цхьа Ӏамма тӀе ца йолу цунна, масалан. Хьанал долчу а леладичхьана цхьа галдаьлла ма дац цига, валлаху аӀлам. Так, со хаттар жоп чу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ХӀусамнаница бахарий ахьа? Мегаш ду дерах. Цхьа а галдаьлла ма дац. Хьай, масалан, межиг дацахь, кхидерг дацахь, Ӏайха дечул а, жамаӀатехь деш, витр, пхьуьйра ламаз дан йиш ю, терахь ламаз дан йиш ю. ТӀаккха, масалан, ахь цунна шена Къуръан деша карах ца далахь, масалан, ахь Къуръан доьшахь, хаза доьшахь, дика доьшахь, муххале хьоьца дан йиш ю. Уьш терахь чохь деш хилча, суннаташ ма дуй уьш, муха дийча. Цундела ша дар гӀоле хир ду цунна шен Къуръан доьшуш, шен, мо олу цунах ала, ша дешча гӀоле хир ду иза, валлаху аӀлам. Ну, хьо саге хьаьжжина ду-кх иза, тахана ша терахь ламаз ша дича гӀоле ду, я жамаӀатехь дича гӀоле ду аьлча, адамийн юхадоьрзуш хӀума дуй иза, муха дийча. Амма ша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуьххьара жамаӀатехь дина, иза юха чоьхьа ваьлла, чохь а дина цо иза, то есть и фарз хилар кхера а велла, чу сеца, чохь дина-кх цо цул тӀаьхьа терахьанаш, масалан. Дуьххьара арахь деш хилла цо, цул тӀаьхьа чоьхьа ваьлла, чохь дина цо терахьанаш. Цундела иза иштта, вуьшта дан йиш йолуш ду-кх, валлаху аӀлам. Межиг чохь бая? Ну, иза хьоле хьаьжжина хир ду, тахана, масалан, вежарий вовшах кхетта, масалан, цхьана суьйранна вовшах кхетта, иштта хьал далехьа, цхьаьний дар гӀоле хир ду иза. Цхьаьний дар гӀоле ду иза. Ӏумар са, радияллаху анху, вовшах тоьхна-кх нах, масалан, отдельно лаьтташ хилла хӀора ша-ша, жима жамаӀат шина а хилла, отдельно а хилла, ткъа цо, масалан, маслахьатана, цхьана межа чу иза, масалан, Далла тӀе верзарна а гӀоле долу дела, иша вовшах тоьхна, цхьаьний дайтина-кх цаьрга, масалан, ламаз. Вуьшта адамийн юхадоьрзуш шена, ша дича гӀоле хетачул цхьаверг, масалан, шен ойла тӀегӀарна а, кхидолчунна а, иштта хьолехьа ша дича дезо хир ду цунна ламаз, валлаху аӀлам. Цундела цхьа жамаӀат дан деза я ша дан деза аьлла билгал хӀума дац цигахь. Витр тӀаьххьара ламаз ду. Дийнахьа витр тӀаьххьара ламаз ду. Цул тӀаьхьа цхьа а ламаз дан а дац. Цундела: «اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا», аьлла Делан Элчано. ТӀаьххьара шаьш деш долу ламаз витр тӀаьххьара дерг делаш аьлла. Нечётный бохург ду-кх иза. Витр один хуьлу иза, кхоъ хуьлу иза, я цхьа ракаӀат хуьлу иза. Иза витр ламаз ду, иза тӀаьххьара деш дерг ду. Ламаз дӀадерзош деш ду иза. Ткъа, масалан, Делан Элчано хӀун аьлла? «صلاة الليل مثنى مثنى», аьлла-кх цо. Буьйсанна деш долу ламазаш шиш ракаӀаташ ду шуна аьлла. То есть уггар гӀоле дерг шиш ракаӀаташ дар ду. Масалан, шаьш Ӏуьйра ламаз хан хиларе кхералахь нагахь санна, шу Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачаре кхералахьа, витр дина дӀадерзадойла аша, шайн буьйсанна деш долу ламазаш. Цундела витр ламаз тӀаьхьара ламаз ду. Валлаху аӀлам. لا وتران في الليل аьлла Делан Элчано. Ши витр цхьана буьйсанна деш а дац шуна. Цхьаъ динехь, кхин деш дац. Со хӀун хаттараш вара, яра, витр ламаз хӀинца, масала, тӀаьхьара хӀинца и кхо ракаӀат дац, деш, и кхо ракаӀат цхьана ламазаца дар дезо ду аьлча хаза суна. Иштта цунах лаьцна ала. Дела Ӏайшатигара, радияллаху Ӏанха, деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цхьаъ деш дара, кхоъ деш дара, пхиъ деш дара, ворхӀ деш дара аьлла меттиг а ю еана. Амма дукхах дерг кхоъ деш хилла аьлла деана ду иза. Кхоъ деш дара, иза цхьа постоянный дерг ду-кх иза кхоъ деш. Цхьаъ деш хилла, кхоъ деш хилла, пхиъ деш хилла. Амма дукхах деанарг иза кхоъ дар ду. Цундела кхоъ иза как основа ю-кх витрангахь. Кхоъ деш хилча, цхьаьний деш хилча, цхьа аттахь доьшуш доккха иза. МеркӀаш ламазах тера а ца деш. Валлаху аӀлам. Ас муха боху, кхо ракаӀат дуй, цхьана ламазаца, цхьа ташаххуд доьшуш, кхо ракаӀат дара. И боху ас, и боху ас. Хьо кхоъ деш вуй, кхоъ деш волчу хенахь цхьа аттахь дешар суннат ду, гӀоли ду. Цхьа аттахь дешар. ТӀаьххьара цхьа аттахь доьшуш. То есть меркӀаш ламазах тера а ца деш, тӀаьххьара цхьа аттахь доьшуш, кхо ракаӀат до ахь. Иза муха цунах, иза асли бух бу витрангахь. Цхьаъ дан йиш ю ша цхьа ракаӀат. Кхоъ дан йиш ю цхьа аттахь доьшуш. Пхиъ дан йиш ю, амма массо а хенахь деш хилларг кхо ракаӀат дерг ду, дукхах деш хилларг, валлаху аӀлам. Всё, Аллах реза хуьлда, джазакаллаху хайран. Ва джазака, баракаллаху фик. Так, иза даккхий хаттарш. Цхьа хаттар дара суна, хаа лаьара цхьадолу хӀума. Шайна хеташ я шайна жоп дала хууш кепара жоп делча кхетам хир бара цунах. Масалан, дин бахьана долуш бусулба ваша дӀавигча, Ӏедало и ваша Украине хьажо. Цхьаболчаьрга харжам байта цара, Ӏедало набахте воьду хьо, я Украине воьду хьо аьлла. ТӀаккха цхьаболчара набахте ца хоржуш, Украине хоржу. Уьш цул тӀаьхьа Украине дӀабуьгу. Сан хаттар ду иштта, и харжам бан мегаш дуй те царна? Динехь дин бахьана долуш дӀавигна ваша Украине вахийта Ӏедал дахьар хӀун бахьана ду те боху. Аха, типа, уьш бахьар хӀун бахьана ду те боху. Шайн кара герз кхачахь шаьш дойур ду аьлла кхерам хила безаш бацара церан? Делахь бан бара, бусулба вежарий балха ара боху, цара кара герз а лой, я вежарш шаьш гӀийла гайтар ду те, ду дера-кх? Хийла иштта дӀабигна вежарш галбевлла шайн динех боьхна меттигаш ю-кх Нохчийчохь. Уьш нийсонан тӀера арабовлар хӀун бахьана ду те? Делахь чӀогӀа лазаме хаттар ду ахь делларг, бакъдерг аьлча. ЧӀогӀа лазаме ду, дийцича дийцина вер воцуш хаттар ду. Да, иза хаттар дац иза, боккха бала бу-кх иза. ТӀаккха тахана, масалан, и цара хӀун бахьана ду те, масалан, вежарий цига чу кхийссар, тӀаккха церан бакъо ярий те аьлча, цара бахьана уьш чу кхийссар, цара герз а делла, уьш балха арабахар, уьш Украина чу кхийссар, царах кхерамазалла шайна йолу дела, боху цара уьш ара. Царна, цаьргара кхерамазалла яцахьара, цара уьш цкъа а богӀур бацара ара, я балха а богӀур бацара ара, я Украине буьгур бацара. Цхьаъ вигича, шиъ вигича, кхоъ вигича, 10 вигича, цара цхьа хьашт доцург дича, илла а билла а богӀур бацара цул тӀаьхьа. Кхетий вай? ХӀунда аьлча тахана адаман дахар деза-кх, и ду-кх. Дахар дезар ду, валар ца дезар ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Керист нах шуна жӀаьлеш санна тӀебетталур бу шуна аьлча, тхо кӀезиг долуш хир ду иза, я Расулаллах, хир дац шуна аьлла цо, шу дуккха а хир ду. Амма шуьгахь лазар хир ду аьлла цо, вахана бохуш ду, лазар хир ду. ХӀун лазар ду иза аьлча, дуьне дезар, валар ца дезар. ТӀаккха цундела я валар кхерар. ТӀаккха цундела и ду-кх вайн тахана даханарг, диснарг. Масалан, тахана шен дин эхарт дӀадург-кх наха, масалан. И шен дуьненах вала ца лууш дуй. ТӀаккха тахана, масалан, нуьцкъара вигна, вигча бехказло хир ю вай, бехказло хир яц ца бан нуьцкъара вигнехь, масалан. ТӀаккха набахти икрах ма яй муха дийча, то есть дика хӀума дац иза. ТӀаккха цо набахти харжар гӀоли ду, Украина харжар гӀоли ду аьлча, иза цуьнга муха дийча, цуьнга юхадоьрзуш хӀума ду иза. ТӀаккха набахти вахана шен собар кхачахьа, алхьамдулиллах. ТӀаккха ца кхачахь, масалан, нуьцкъара дӀавуьгучун ала хӀума дуй аьлча, ала хӀума дац, амма цига дӀакхаьччул тӀаьхьа хӀуъа дина кӀелхьарвала везаш ву иза. Я дехьа чу ваьлча, я дехьа ваьлча, то есть сдаться дойла цо. Я ша шена тоьхна цхьа, масалан, цхьа галдехкан больнице кхаьчна, нагӀур ара волийла иза. я оцу Делан мостагӀа шайна тӀейогӀуьйтийла цо, масалан, боху вай. Дуккха агӀонаш ю-кх цигахь, я вада йиш ю цигара, мел кӀезга а вада йиш ю цигара, дика ду хьан хьо, да, цхьа дискомфорт хир ю хьуна, но хьан са кӀелхьардеккхина хир ма вуй хьо. Тахана, масалан, цец инзар вуьйлу-кх хьо оцу нахах, масалан. Хьан адама, хьан кӀанта, ахь кхиъвина волу 20 шо, 22, 25 шарахь кхиъвина волу кӀанта, тахана чу а кхуьйсина, вен вуьгуш ву. Хьуна хаьа иза вен вуьгуш вуй. Адам дист ца хуьлу-кх. Адамо гӀара а ца доккху иза. Адам дӀадада а ца хьожу, адам шен кӀант кӀелхьарваккха а ца хьожу, дӀавахийта а ца хьожу. Муха цхьа уьстагӀ муха хир бара урс хьакха дӀабуьгуш болу? ХӀан, дӀалу хьаэца шайна олу, дӀалу-кх цара шайн кӀант. Цунах цец вуьйлу-кх хьо, оцу нанош. Цул тӀаьхьа юха статус тӀе гӀиттош, белхаш, къа а хета хьуна царах. Ахь дӀавелла ма ву хьайн кӀант, масалан. Ма лу хьо, ва тӀом болчу хенахь ма ца лора вай уьш, масалан, хьо керистан дуьхьал ара а бевлла вай нохчаша тӀом бечу хенахь ма ца лора вай уьш тӀам тӀе дӀа, масалан. Я уьш кӀелхьарбоху, махка дӀа Европе а боьлхура, кхечанхьа а боьлхура, кхечанхьа, тахана хӀунда ца боьлхуш бу уьш, масалан, боху вай. Шен кӀант кӀелхьарваккха ца веза. Жоьжахате вуьгуш волу кӀант, я цӀерга кхуссуш волу кӀант, цӀий жоьжахати-м юьйцуш яц вай. Вен вуьгуш волу кӀант эр ду-кх вай. Тахана вир тӀе а хаавина хьан кӀант дӀавуьгуш ма ву вен. Ма де, молчать ма де, цхьа хир дарий, хӀунда аьлла хир дарий, чу кхуссахь бала хир буй, гӀардаккхахь бала хир буй, хьуна бала хилла, хьан кӀант вен вуьгуш ву. ТӀаккха хьо ма хила, хьо ма хила иштта. Ду дерах тахана вай бехк болуш ду-кх иза. И гӀийла хилар бахьана долуш ду-кх иза. Тахана иштта вай бацахьара, хьуна, хьо вуьгур ма вацара цхьаммо. Вига баьхкичу хенахь дуьхьало ян йиш ма ю цунна, мел кӀезга а шен сий ларвеш ма ву иза. «من قتل دون ماله وعرضه فهو شهيد», ма аьлла Делан Элчано. Шен сий лардеш, шен даьхни лардеш, шен са лардеш, дӀакхелхина волу саг шахӀид ву аьлла Делан Элчано. Делан некъа дӀакхелхина ву иза. Тахана, масалан, хьуна чу лилхинехь, я хьо дӀавига баьхкинехь, хьо нуьцкъара дӀавига бохуш-бохуш баьхкинехь, дуьхьало эца царна. Хьо дуьхьало ян къона хила хьайгахь дацахь, вада цигара, масалан, ма вейтахь хьо, ма кхоссийтахь хьо чу, масалан, боху-кх вай. Тахана цхьа цец вуьйлу-кх хьо, Делан нохчий, къонахаллий, тӀоммий, ва къаьхьадий, вай санна берш бакъ бац бохуш, лелаш ду вай. ХӀокхахь дӀахьаьжча, цхьа до того чӀогӀа кхерадина, цхьа терпилаш а хилла, и суна ца хаьа, и оццул цӀех дӀадоьлла те вай иза. Суна ца, хорошо, кегий нахам дика ду, церан дахар ду тӀехӀоттина дерг. Церан дахар ду кӀелдоьдуш дерг, масалан. Там ши гергара нах там хьийзабайта ца лаьа цунна, цхьа оправданиш ю бохуш, цхьа хӀуманаш хуьлуги, со дӀаводахь, со водахь гергара нах. Цхьа а гергара нах, цхьа а хӀума хир дац. И гергара нах шаьш хьийзабан дӀабахчахьана бевлла, масалан, боху вай. Хьай хьо жоьжахате кхоссийта, я, масалан, хьо дакъаза ваккхийта йиш ма яц хьан, масалан, боху вай. Ахь деш ма дац иза, Ӏедало деш ду иза. Оцу гергарчу нахана деш йолу хьовзам ахь беш ма бац, гергарчу нахана, Ӏедало беш ма бу иза. Ткъа цундела хьо хьайн са кӀелхьардаккха хьажа везаш ву. ХӀан, хорошо, дика ду, иза цунна выбор хала ю, оцу кӀентан выбор хала ю, олу вай доьналла, къонахалла, там нохчалла, кхидерг, кхидерг хьалдоккху, дӀа ца воду-кх иза, масалан, гергара нах хьийзор бу олий. Ва цунна да а, нана а, ваша а ца Ӏа вац цунна, масалан. Уьш бац нохчий. Цара кӀелхьарваккха мегаш вац шайн кӀант. Я ца уьш дӀабаха мегаш бац шайн кӀант эца. Ма байийтий шайн нах, ну, Украине чу а кхуьйсуш. Ва хӀинццалц понташ ечу, ва бохуш, вай Ахьмад-Хьаьжо мел вай кӀелхьарваьккхина бохуш, дуьйцуш дара вай, масалан, боху вай. Ткъа хӀинца мича бахана уьш? И церан Ахьмад-Хьаьжа мича вахана? ХӀинца дӀадаьлла иза. Бицбелла 20 шо даьллачул тӀаьхьа юха а нохчий байа безаш бу, масалан, тӀаме кхуьйсуш. Тахана ах къам дедийна, 5000, 500 эзар адам дедийна, тахана юха а кегий нах, зударий дӀахецна вай, блогерш бина, масалан. Арара туристаш хьан чу бахкош бу, хьан кегий нах бай, дӀа чу кхуьллуш бу. Ткъа хӀун юьсу цунах, масалан, оцу къомах хӀун юьсу ойла йиш? Хьан зударий акхабевлча, арара туристаш чу бахкош хилча, хьан кегий нах бойуш хилча, масалан, эзаршкахь байина уже дӀабигина нах. Масайтта эзар саг ву дӀавигина, масалан. Муха лиъ шай лай ма бац цара дӀабуьгуш берш, аша тидам биний, сотрудникаш бац шуна цара дӀабуьгуш берш. Цара дӀабуьгуш берш кегий нах бу, 20 шо кхаьчна, 22 шо кхаьчна, оха кӀирнахь маса вигна, вай чу кхуьссира уьш, маса Арбашев Ӏусман, кхин верг ма хуури. Уьш шай магӀарехь болуш ма бац цара дӀабуьгуш берш. Шай магӀарехь берш. Шай магӀарехь болу 30 эзар ву бохуш ма варий уьш. Шай 30 эзар чу а кхоьссина шай байъаш уьш, масалан, уьш бойуш бац аша тидам бинехь. Бойуш берш кегий нах бу, 20 шо кхаьчна, 17 шо, 18 шо, 18 шо кхаьчна. Бухкуш бу уьш 50 тысяч, 100 тысяч нах, буркуш бу уьш группиш чохь, шуна дуьйцуш товш дацахь, лай санна буркуш бу ерш. Нохчи бу, нохчи буркуш бу. Кхетиш? Ткъа цундела иза вай бехк буй аьлча, вай бехк бу дера-кх иза. Вай ваьш бехк а бу, вай гергарчу нехан бехк а бу, тахана иза, И къурд бина дац, я правозащитникиг ца ала, я цхьа СМИ-г ца ала, я цхьаннахь гӀара а ца доккху, я цхьаннахь телефон ца туху, я цхьа хӀума ца до, я ахча делла кӀелхьарваккхеш хуьлу 500 тысяч, 700 тысяч, миллион бохуш. Я шен кӀант просто молчать деш, вейтахь цо дӀавуьгу. Цул тӀаьхьа ши бутт баьлча важа пропал без вести ма хуьлу, цхьа жетон яц, цхьа хӀума яц. Пропал без вести хуьлу. Цул тӀаьхьа статус хӀитто, Дала гечдойла, Дала декъало, белха боьлхуш, наноша запись хӀитто. Ва субханаллах, ва цхьа бахьана леладичхьана девлла ма ду вай. Аллах Дала бахьанаш, валлахи, Аллах Дала, ман яттакъиллаха яджӀал лаху махраджа. Делах кхераш волу сагана Аллах Дала аьтту луш а ма бу. Делах кхераш волу сагана Аллах Дала аьтту луш а ма бу. Дуьхьало йинчунна Аллах Дала и сийлахь веш ма ву. Вайн ган ма гина, масала, дуьхьало йина, вахь легинарш бу, дуьхьало йинарш бу, бевддарш бу, дуьхьал чутоьхнарш бу. Аллах Дала уьш сийлахь беш дӀадерзадо. Цундела иштта хила мегар дац. Иштта хила мегар дац, ткъа цундела шен дахарра уггар хьалха шен дин, шен дахар хьаладаккха дезаш ву бусулба саг. Шен цӀий, шен динел дезох цхьа хӀума дан а ма дац. Тахана цундела иза ахь ваха а вахана, ахь оцу еркел Путине унитаз дуьхьа дӀалуш хилча, суна ца хаьа, падигаш. Нохчий кхин хам боцуш, кхин сий доцуш хила техьа вай? Оцу модашкахь, оцу хотташкахь ца гина шуна цара лелош дерг? Леш бу кхин кегина, я ом тӀехьаш яц, я цхьа хӀума яц, уьш просто чукхуьш бойуш бу. Сийлахьчу Аллах Дала тӀаьхье беркате йойла вайна. Сийлахьчу Аллах Дала мархий бутт вайн беркате бойла. Сийлахьчу Аллах Дала вай хӀинццалц ца йина йолу Ӏамал тӀе Аллах Дала тавфикъ лойла вайна. Вай хьалха хьеха ма-дарри, вай эфираш, иншаллах, хаттар-жоп луш вай дӀахьур ю, юха хӀора дийнахь а мархий баттахь эфире хьовсур ду вай. Мархий баттана леррина вайна цхьа пайда а хир болуш, 30 минотехь хилла, ах сахьтехь хилла, иншаллах, тахана ойла а йина цу хӀуманна. Вай канал чохь хаам бийр бу. Хьалха шарахь марха даста хан тӀекхачале цхьа ах сахьт хьалха иштта эфир еш хӀума дора вай. Хьехам беш эфир еш хӀума дора вай. Иштта хӀума дӀахьовсур ду вай окху шарахь. Баракаллаху фикум, Аллах реза хуьлийла шуна, джазакумуллаху хайран. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.